Come back to Ajing Fishing. Oke rekan angler, hari ini kita mau main anjing lagi. Tapi saya ada soft bait baru nih. Saya baru order ya kemarin. Modelannya dibilang worm tapi breakcore ini. Kayak berudu, kayak kecebong. Mungkin kawin silang nih mungkin ya. Oke lah. Kita tes aja ya. Mudah-mudahan killer lah. Oke, lanjut aja ya, nggak usah berlama-lama lagi. Tuh udah rame itu spot favorit. Spot favorit udah banyak yang mancing nih. Kita ada ketinggalan nih, soalnya tadi hujan. Oke lah, yuk kita lanjut aja. Oke, kita tuh sampai. Saya mau coba dulu yang warna gold ya. Warna gold. Oke. Bisa dapat apa kita? Anginnya lumayan. Anginnya parah. Oh, anginnya parah kali. Lambat. Strike. Oh. Oke, rekan strike ya. Oh, killer bro. Oke. Yellowfin Trevally. Strike lagi. Oh, oke. Oh, killer bro, killer. Yes. Oke. Main dia rekan ekor. Yes. Kita coba gunakan warna pink ya.
Oke, strike. Apa ini? Lovin traveling lagi. Ya. Ping juga killer. Tuh semua. Yes. Terus konektor. Habis putus. Terus konektor nyangkut. Oke lah. Selesai lah ya. Dari tadi gak ada sambaran lagi. Kita balik ya. Oke, konektor. Cuman 3 poin ya kita strike. Gak ada yang menyambar lagi, malah banyak sangkut tadi ya. Sop lur banyak terbuang, leader juga banyak terbuang. Jadi kita putuskan untuk sudahi aja. Sampai jumpa pada video saya yang lain. Salam satu hobi.